Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. De Suriname Gas and Oil Summit Exhibition na wan bigi orga di sa hori fu 4 fu yuni di e kon de go miti 7 yuni na Staatsolie nanga Granlanti knapu nen baka. A konferensi disi na wan fu den moro bigi wan, noso a moro bigi wan na ini a heri kontren dya lontu wi kondre. Na mofo fu Masra Jagesar di na direktoro fu a kompania Staatsolie, dan un kon ferstan taki a konferensi disi sa tyari bun furu wini na ini a ekonomia fu Sranan kon. Guyana tapu 58 yari, dati ede meki munde di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wantu tra memre fu Granlanti fristeri a kondre disi nanga densrefi densi. A fesa disi ben hori na ini ballroom Torarica, pe presidenti Chandrikapersad Santokhi taki abra a tranga stinga di Sranan e stinga nanga Guyana, owktu a fristeri presidenti Irfaan Ali. Nanga dati a fristeri tu a heri libimakandra fu Guyana. Reklame fu manseri sani na wan prenspari tori. Dati ede meki 27 fu mei di psa de, dan a di fosi wan ben teki presi fu a miti makandra di den e kari Marketing in Scape. Sabiman ini a bisnis disi kon na wan fu du bisnis nanga densrefi, leri sabi densrefi, leri fu densrefi, nanga ala den sortu sani dati. A fosi wan disi waka tumsi bun, so un no kan taki a fosi pesi bron, ma disi ben de boribori gwe go miti moro ete. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.